ni Weru TV. Baciumiritie kiri mantu ja uthongi buria bwithagira bugite na mbere ni Miss Tourism, Miss County, amwe na kinya cukuru iria bethagira bakithomera, neu mantu jethagira jagite na mbere. Na ntuku ya narua, bau nibo tukethira twigwatane nabo, na iki gitumi ukwona aja kwa Weru TV kwina ugaruruku bunene. Ntikite karatasi getawa red carpet, iko tubekirite aa. Na igitene tukuraja tukomba kwithira tukigwatania nabo, indi no ugwatane nani gukurukira namba yetu ya SMS iria ni 40321, na namba iji itina mari kinya nini, ukambira nati ukwona aana betu bari na banthaka bethirite bakithithia bwega. Gwatania nani Makena Mati kwa Weru TV, gugukia mubango jwa mantu jetu ja uthongi bwa aana betu uria bethirite bakithithia. Na igitene riri atugwatanire nawe Caroline Wambui amwe na Viora Ntinyari, ndio wanaingia sasa, Caroline Wambui pamoja na Viora Ntinyari. Au niu mantu jetaga. Etawa Miss Orient Universe kana Miss Bikini Meru, niwe wi mbere yenu, ni witwa Caroline Wambui. Niwe wijite atumenyithie uria atonyire mantune jaja, uria ethirite akijetithia na mbere. Na ni mbie mukenagia mono kwithira akigwatanira na uthongi bubu buria bwithirite bugita na mbere. Aya, tukomba kwithira tukiaraniria na Caroline Wambui, uria withirite akimenyeka ta Miss Orient Universe kana Miss Bikini Meru, niwe withirite ari mwana wetu uria withirite ari mantune jaja ja uthongi. No utumenyithie riitwa riaku na uria watonyire na ucindite igitene ririku? Hey, my name is Wambui Caro. I'm Miss Orient Kenya, Miss Bikini Meru, Miss Meru Poly 2016. I started modeling 2016. Unafurahishwa na nini sana wakati ulipoingia kwa hii mashindano? My passion is photography and Unaweza ambia watoto wengine wachanga kama wewe ni nini watajitahidi? Unapoingia kwa modeling, cha kwanza ni muhimu ni uwe na discipline. Cha pili, be passionate about what you do. Cha tatu, always have a way of knowing, maybe have people like icons and people you look up to. Ai, bwega sana, asante sana Caroline. Caroline Wambui, tukona kaira kiuma ara stage yetu muthenya jwa narua. Uu niwe withirite ari Miss Bikini Meru kana Miss Orient Universe, na no utega ukona mukinyire jwawe ni jwa mwanya. Ni antu baria bambira narua Makena tugatigira ati ukumenya uria muntu abatere kwithira agikinya. Uu ni ubeta na mbere na macindano jonthe ethagira jena aana babaingi, indi nombite kwithira akiumira ari umwe uria wombite kwithira agicinda. Igitene riri tukethira twigwatanira na Viora Ntinyari, uria withirite kinya we ari mantune jaja ja uthongi, na igitene riri niwe ugutonya stage-ine yetu ni Viora Ntinyari, Miss Meru National Poly, mwakene juju jwa 2017. Kuu nugwatirite gitine giki. We have something beautiful, it loud. If you need my love, right. right now. Just one phone call, you know. Me ready for you. Yeah. No matter what me say, me ready for you. I just one phone call, me ready for you. Girl, and when you call me, me ready for you. Don't call, call, me ready for you. Girl, no matter what me say, me ready for you. I just one phone call, me ready for you. Girl, and when you call me, me ready. Aya, uu ni Viola Ntinyari uria withirite e Miss Meru National Polytechnic mwakene juu jwa 2017, niwe ugwatirite mwana wetu uria withirite athithitie bwega kiri mantu jaya. Na kinya ngo tukaraniria nawe atwire uria atonyire na uria ethirite akithithia. Aya, ibwega sana, Viola Ntinyari. Give you my love, give you my love, baby. I wanna give you my love, give you my love, all of my love. Sweet, sweet, sweet. Miss Poly since 20, Miss Poly bado this 2017. Yeah. Ulikuwa unajua uko na hii tashwishi ya kuingia kwa hii maneno, ama ni kuingia tu ulijipata umeingia? Ilikuwa, like, my passion and I was willing to do it. Yeah. Wazazi wako walichukulia hii kitu aje? Mara ya kwanza walikuwa wanasita, hawakuwa wanataka nifanye, but niliketi, tukaeleanwa na wakanipea support. Yeah. Aya, asante sana. Ni nini inakufurahisha sana kwa masomo yako? Unaendelea na masomo vilivyo? Masomo yangu nafanya HR, that is human resource. Nafurahia kufanya hiyo 'cause that's my passion pia. Masomo, it's part of us. Yeah, it's part of me pia. Aya, asante sana Viola Ntinyari, ukona kairi akiuma ara stage-ini yetu igitene riri. Viola, unaweza tuonyesha vile unafanyanga maneno? Ui Viola Ntinyari uria withirite e Miss Meru National Poly mwakene juu jwa 2017, na no ugwatirite kuu karibu nko kwonena ko nu ukethira akinenkeria ungi uria ukethira akijukia. Igitene riria tugwatanira na Veronica Gitie uria withirite e Miss Meru University, niwe ukethira agitonya stage-ini yetu igitene riria. Veronica Gitie, mrembo wetu ndio huyu anaingia. Bayo ni mantu jethagira jagite na mbere. Nukwona bonthe bena irauni biongo biao, amwe na kangi ke njarene, babethagira bagitiria na mbere. Uu aritwa Veronica Gitie. Igitene riri no gwatirite Miss Meru University. Nukwona mukinyire jwao atikwangaracana kinya maguru kinya anini. Na naandikwa au Miss Meru University. Aritwa Veronica Gitie, niwe tukethira twigwatane nawe atumenyithie atonyire mantune ja atia. Veronica, habari ya leo? Umekuwa kwa hii mashindano kwa muda mgani? Kwa mwaka mmoja sasa. Uko first year ama uko which year? Hapana, niko fourth year. Fourth year. Hiyo mwaka mwingine ulishiriki ama hukushiriki? Niliparticipate, lakini sikushinda. Ile wakati ulishinda, nini iliyokufurahisha sana? Nilipata chance ya kufanya vitu napenda, kusaidia watoto, kuwatembelea kwa children's home. Na kwa sasa niko na mradi nafanya, it's about Future Uchi campaign, where I go to primary school, you know, the poor kids who go to tattered uniforms in school, and I look for sponsors like the county government, the Equity Bank, and we buy uniforms for these kids. Na wakati ulipoanzisha hiyo mradi yako, umekuwa hiyo miaka ingine ukiendelea ama ulianzisha vile tu ulikuwa Miss University? Hapo awali it was hard to do the project kwa sababu unajua siwezi ingia kwa ofisi ya mtu, I don't have a title, nimwambie nataka pesa kiasi hiki. But with the Miss Meru University title inakuwa easy. Rahisi. Rahisi kupewa pesa. Na wakati ulipochaguliwa, wazazi wako walichukulia aje? Wamekuwa wamekuchukua aje? Ama wakati wote wako wote umekuwa mtu wa kuketi kwa kioo? Hapana, sitasema hivyo. Kwanza, mama yangu aliniambia, "Hapana, unafaa kusoma, achana na hizi vitu." Unajua si kila mtu anaona model kama mtu mzuri tu wa wengine wana sifa mbaya huko nje. Aya, asante sana. Hii mwaka sasa unaenda kumaliza, unatakia nini mwenzako ambaye atakayechukua? I hope the person will be confident. I hope the person will be driven by passion. I hope the person who takes over me will put other people before herself na asijieke juu tena sana. Haya, asante sana Veronica kwa sababu ya kushiriki na sisi. Ondoka tena tuone vile unavyofanya. Aretwa Veronica Gitie, Miss Meru University, igitene ri no gwatirite gitine kiu, no kwigua ati ari mwakene jwa ina, ni iketite na mbere kwithira akirikiria. Asante sana Veronica. Na igitene ri tukagwatana na Nyambura Mushoki. Nyambura Mushoki niwe first runners up Miss Meru Diva. Niwe uu Nyambura Mushoki. Ne Miss Diva, Meru Diva, amwe na second runner up Miss Meru University. Nigwitikia ati niwe uthingatirite Veronica Gitie igita riria aumbire kwithira agicinda kwi bathoma cukurune imwe, university imwe. Tumenye mworoto jwawe kwithira atonyete nimbi, nimbi abangite kwithira akithithia injeru igita riria akethira agite na mbere gutonya. Aya, aritwa Nyambura Mushoki, niwe twina stage-ine yetu igitene ri, na withirite agwatirite Miss Meru Diva. Habari yako? Fine, thank you. Umekuwa ukishiriki kwa muda mgani? Mbithiritwe into modeling for the past 3 years. Na miaka hiyo miaka umekuwa ukishiriki, umeshinda ama ni hii muda tu umeshinda? No mbuge mbithiritwe na few achievements. Nontu I've been nominated for the Mister and Missus Africa, and I'm also going to compete for Miss Courage East Africa too. Na ndi thaa ii ndi first runners up Miss Meru Diva. Igita, hii wakati umeshinda hii Miss Meru Diva, unataka kufanya nini? Ni mpango gani unao? We have plans underway. Twina plans underway cia kumobilize people and tell them the strategies that models should use. Na pia kugeria kwoneria antu modeling is a career. It shouldn't be taken for granted. Una nia gani ukimaliza shule? I'm not in school. Unafanya nini kwa hivi sasa? Apparently, I'm a fashion and designer. I sell my ideas, create. Asante sana, Nyambura Mushoki, kwa muda wako, unaweza ondoka. Huyo ni Nyambura Mushoki, first runner up Miss Meru Diva. Niwethirite akithithia mwakene juu, na nukwigua ati narikitie kwithira akirikiria, na arithithia mantu ja design, nijo ethirite agite na mbere kuthithia. Igitene riu tukagwatanira na Alice Gicimo. Alice Gicimo no kethira tukigwatanira nawe, ethirite Meru University. Aya, mwana wetu wa mwari niwe uu ugutonya, ethirite e second runner up Miss Meru University. Asante sana, Alice Gicimo, igitene riu niwe tugwatanirite nawe, na ni Miss Meru University second runner up. Asante sana. Ndakwira mukinyire juria jukinywa ntiye, kethira ndomba kwithira ngikinya ndi mbirue narua, no mwanka mbithire nkiritanwa. Karibu sana, Alice Gicimo. Tuelezee umekuwa kwa hii taswim kwa muda mgani? I have been in the modeling industry for about 3 years now. Shinda ama unatarajia kushinda? Right now, I have the second runners-up crown, and I'm yet to have more. Unataka nini? Nini ambayo utafanya ikuachilie kuwa mshindi? I am working on my intellect. Yeah. Wakati unapoenda kupeana speech, Yes. yako ilikuwa namna gani? My speech is all about brains. Modeling is not just about your beauty. You have to have brains as well. You have to create things that's gonna help your community. Yeah. Ni nini unataka kufanya ukishinda? Unataka kushughulikia maneno gani ama kitu gani? I am going to help people build their talent, 'cause actually I am lucky to have people who help me do what I am doing right now. Aya, asante sana, Irish Gishimo. Uko mwaka gani wa university? I am in my second year right now. Kwa hivyo uko na miaka mingine 2 ambayo unaweza kuwa umeshikilia ushindi. Yes. Aya, jambo lako la mwisho. To me, please just go after your dream. What you want, you can really get it. It's really possible. Yes. Asante sana kwa sababu ya kushiriki siku ya leo. Unaweza ondoka tuone. Amekuwa up Miss Meru University, na sasa ako na nia ya kuachilia ati no kethira acindite miaka iu iria atigarite university, ena wirigiro bwa kwona ucindi. Ntungi uria ugatwanya tukethira twigarura na twite nterene cia arume ni Nixon Ongera, uria withirite e Mister Meru University na agwatirite miaka ina iri. Atwone arume uria bethagira Martin Mutheja narua akethira agikinya, twone kethira Martin akomba ngugi iji kana itash, nontu imbiji abakwibangania bejaja, twone uria bagakinya. Nixon Ongera. Ugwetwa Nixon Ongera, uria ugwatirite Gikemu University kana Kenya Methodist University, no igitene riu withirite agwatirite na agwatirite kwa miaka 2. Karibu sana, Mister Ongera. Nashukuru sana. Ni nini iliyokuvutia? Jambo hili alikuwa linachukuliwa sana na wanaume, lakini kwa muda ikakuja kubadilika. Ni kweli, the market has been dominated by the ladies. Personally, I'm driven by the sense of looking good, and modeling gives you that opportunity to look good and present yourself better to the community. Kwa miaka 2 umekuwa ukishikilia kama Mister Kemu University. Umeshiriki vipi na wanafunzi wenzako na ni nini ambalo umefanya? Fursa ya kuwa Mister Kemu ilinipa, okay, wakati nilikuwa Mister Kemu, I was really humbled to have that post, and I had an opportunity to do several projects, and one of them is the project I did regarding distributing of sanitary pads school. I really liked it, and I really liked the fact that even from the school, Wanaweza peana kitu ambacho unaenda kupeana. Yeah, true. Aya, asante sana. Ni nini ambacho unachotaka sasa kufanya? Now I'm eyeing a county title, maybe Tawal Kenya, Meru County. So that's what next. Or even Mister Tourism 2016, 2017, 2018. Kwa hivyo kwa muda hata kama ulitoka, bado unaendelea? Yeah, exactly. Aya, asante, tutakutakia mema. Nashukuru, nashukuru. Huyu anaitwa Mister Nongera, ndakwira uria arume bokinyanga anga bakumia nontu baibo nkwona mukinyire jwao na jwakwa ijugwitania. Nontu ntikwona mikinyire ya aria uria bakinya, ndika nkomba kwithira ngikinya uu. Igitene riu tukethira twigwatane na Mister Kiambi, uria ni Non Kiambi, nethirite Mister Meru Polytechnic mwakene jwa 2016 amwe na mwakene juu jwa 2017. Ndakwira mikinyire yao. Ntije kethira ko mutegeri wa Weru TV womba kwithira ukithithia ngugi iria bakuthithia, ri nkwira ukageria mantu jaria utiumba, nontu womba kunika maguru jaku wegeria. Eta Mister Kiambi, Meru Polytechnic. Niwe withirite agwatirite giti kiu. Ndakwira Martin ntije na kiu kiria kiawe kana ni DJ Are King. Akomba kugera kiu beja gukinya. Indi atubetere twone ithaa nontu riri akui. Asante sana, Mister Kiambi, ikugwatanira natwi rukirirwa narua. Tumenyithie title yaku withirite umigwatirite mwanka mwakene juju. Ni mbi igukuciritie mono? Uni ngwiritwe nontu bwa cukuru yetu. Ki project iria cionthe tumbite kwithirwa tukigita iba tu supporta. Already twanjiritie club ya Creative Arts, iria twina mibango ya kuriungaira high schools mwanya mwanya. Yeah, kenda inya bo tubatethia gukuria talent ciao. Tugwatirite title iji. Ni mbi ya kugarura society, nontu no mwanka bwithire bwithithia gintu kiria kiuingithia antu ndene ya matura? Okay, uni ngitonya, ndaugite ndirenda gutetheria youth baria bangi ja uni, bomba igukuria talent ciao, nandi, lakini ndaugire au mpanjirie au cukuru, au angukwira twanjiririe club, Creative Arts. Already twina ba youth ba ibiewa mwanya mwanya, twina ba dancers, comedians, ba acrobats, nandi alafu twina support ya cukuru, aria twamwite igwita macukuru mwanya mwanya, tutetherie inya aritwa mbere bakinya au tukinyite, bethirwa beucimenya. Mubango jwaku wamenya ukwithira ukithire cukuru nontu igitene ri nigwo ugwatirite, jukethira jwi juriku? Inkwenda miakene ijite, nkomba ikujukia ku participate ki contest mwanya mwanya, at least kenda. Okay, sky is the limit. Ambuge. Ai, bwega sana, Mister Kiambi, uria withirite Polytechnic, nwe Mister Meru Polytechnic, mwakene jwa 2017, na no ukumara. Igitene riri, tukethira twigwatana na Godfrey Kome, uria ni second runner up of Mister Meru MTC, na uwe kari Mister Kiambi, nwe tukugwatanirite nawe muthenya jwa narua. Na igitene riri, tukethira twigwatana na Godfrey Kome, Godfrey Kome, uria ni second runner up Meru MTC. Twira mwikire jwawe ni jwa njeshi. Uju ni Kome, uria withirite second runner up, Mister Meru MTC. Ndakwira kinya mwikire agatwira Kome na ati uthuganirie akaita Kome kinyua igita riria ato murimi Chararuku. Ntije kethira baumite nturene imwe Akome ya Chararuku. Asante sana Akome kugwatana natwi ntuku ya narua. Eta na mbere, withirite i Meru MTC kwa igita ring'ana? Formerly ndari Bungoma MTC, ndari Mister Bungoma MTC nau, riu ndaringa transfer ndeza Meru juu ya reasons fulani, then nda compete, ndaona second runners up. Igitene ri mubango jwaku ni gutigira ugukinyira wa mbere kana kiroto giaku ikigwite? Yeah, inkwenda, no mpende kwa wa mbere, lakini about me, si so competition sana. It's about mobilizing talent. Mbize mayouth babaingi bena talent, but bationa antu bo ba mobilize. Mubango jwaku, igita riria watonya ucindanine buu, muntu netagira ena gintu kiawe kiria akathithiria society? Yeah, actually, my plan ndari ku mobilize people to go to charity work. So, tulianza, tumeenda children's home kadhaa, like Meru Children's Home ira i Nkubu, and tuna visit hao watoto, tunawapelekea kitu kidogo, then tuka encourage. Ta antu bau be cukuru, twi college uu, ukajukinya kana gaku, ukauga kai kana gaku, ugeta ukona. Nimbi atumire urega kuthithia bwega? Imbi werue nio ubatere kwithira ugitegera? Oh, nderirwe mantune ja suti, lakini nizi majaji bo. Ninkona no wikirite kairi. Kou werue utegere mwikire jwaku. Mukinyire jwi sawasawa. Mukinyire jwi sawa. Uthuganitie kuthithia atia mwakene juu? Mwaka juju, mpamwite au cukuru, uni, apart from modeling, mbithairwa ndi dancer, na jaribungi kula. So, mbiji antu babaingi cukuru au. No turapire. Kidogo. Una rapingi. Ngerie kidogo. Kidogo. So, how we met was so magical. Not that I mean it was local. So, me, sina mavoko, but me, si sonko. Ai, bwega sana, Kome, ikugwatanira natwi ntuku ya narua. Ibwega weru. Thank you so much, Kome. Second runner up, eru ategere mantu ja mwikire jwawe, na nukwona ekirite ira mate na mbira makena ndekire iji ntiumba gwita acio. Aya, Rorin Moindi, first runner up, nukethira agitonya stage yetu igitene ri. Rorin, ndakwira kira ndekirite ntije nkanenkerwa kethira ndikira. Hey. Twirire naru inkwithomera mantu aja. Na Ero TV ijite Mumeru kwithira igigukuria na gugwita ningi mantune. Ukamenya kinya mwikire jwa nguo nukona mikire iria mikirite ni mikire. University. Yeah. Ni nini iliyokuvutia kwa hii mashindano? It's something that comes effortlessly. So I just do it out of my love for it. Yeah. Wazazi wako walifurahia wakati uliwaambia ya kwamba utashiriki? Not both parents will support us, of course. Yeah. Saizi uko mwaka wa ngapi? Mwaka wa pili. Kwa hivyo uko na miaka mingine miwili, unatarajia kupata ushindi siku moja? Yeah. Bado utaendelea kushiriki? Yeah, nitaendelea. Ni nini iliyokufanya usipate ushindi? Probably my courage then was a bit low. Yeah. So yeah, that's probably. Yeah. Na ulikuwa unajua kuongea vizuri? Kwa sababu kitu ingine ni kuongea, vile unavyoongea na watu. Probably, probably. Aya, asante sana Lorin, tunakutakia mema. Lorin atakuwa akiondoka, uone vile anavyofanya. Aya ni first runner up, ana matarajio ya kupata ushindi, ena wirigiro bwa kumba kwithira akiona ushindi ntuku imwe, nontu natigerie miaka 2. Igitene riri tukethira twigwatanira na umwe wetu uria kinya wengwa ugwatanirite na macindano jaja. Na ni Doreen Kathambi, ugategera o ntuku utuku ki nteto cietu cia utuku. Nwithagira rwa ni Edson Gitonga amwe na Doreen Kathambi. Na Doreen Kathambi nwe utonya stage-ine, ndakwira mukinyire, ti kuthoma akije kuthoma, indi kinya gukinya na ije gukinya. Uu no mwe wetu akwa Weru TV, eta Doreen Kathambi. Twana karingi ewe, inya yawe ina mwanya jo. Kaba kwithirwa gwatirite untune. Nukwona arita mbere, agacoka, agacoka nyuma. O untu bwithaira bwina muntu mwanya. No undithirie uu, uka utiumbirite ukangwata njara unditane. Ankwenda u surprise, lakini ngakutana tu. Ukanditana ngakinya ate? Mpala, mpala. Mbitithia kuguru kuriku mbere? Ndi ubati witithia kuru. Uka make sure i straight line uwita nio. Ntegete ata na ndiona utegete iguru? Indi yetawa practice, Makena. Mantu ya utumba kugwatana ntuku imwe. Ii. Kou kuru kumwe uka nthiguru, indi kiongo kiri iguru. Ii. Aya, eta tuone. Aya, ringi. Sawa. Tega uria akugaruka. Mugarukira na ate ukugaruka kwaga. Tintani. Oniangwa. Ngakuonia mpala uti thina. Rungama na ndi ndenda nontu igwa ukumenya mantu jaja. Umbi uria kwithagira gugita na mbere, uria antu bethagira bakithithia. Imbi ituma muntu akethira ati na inya ya kuthithia untu bubu? Untu modeling. Buria mbumba kuuga ni ati modeling ii yendaa passion. Yendaa muntu wiritaniritie. Na ya maingi ukainga matu utikathikirie uria antu bakuuga. Ii. Ibwega sana. Tugeta na mbere na uu ungi murainine jwetu muthenya jwa narua. Twire. Diana. Diana aumite kuuma kaunti-ini ya Nairobi, omba kwithira akija kenda agwatanire na macindano jaya ja ntuku ya narua. Na uigwe ugeta mbere ndori nontu ntiumenya nkuruki riu. Diana niwe first runners up Miss Meru County, niwe number 2 ya Winnie, ura niwe Miss Tourism Meru County, lakini atithiritwe ari na bahati wa ntuku ya rua ri, nontu ena cierio, indi uyu niwe number 2, okay. Kira worirua Doreen kuuga etawa Makena taani. Murume antu ta mama Makena ibeje ukatwa. Utambira ukanditana. Aya, tou Diana, inkwana arithithia ata Doreen uria akinya kuu antu baria bamenyeretie, ibathira ugua. Aya, Diana Makena, tuurie kwa, mati ni uga ntije ukinya, ona banta. Nukwona ibamenya, bamenya babatere gwita mbere, bacoka nyuma. Ndungamira aria muntu akwariria. Diana, Diana, Diana. Ekirite mukathe jwa Kimasai. Nukwona uyo itungomi? So, Makena, tukenda utwira riria watarirwe wi number 2, Miss Tourism Meru County. Na atia untu bubu bwatumire wigua? We, ndatukite nontu, okay, indathithitie preparation na inde expectete gintu gikinene. Indi gutarwa number 2 Miss Tourism, I gintu gikinene mono. Ou indaigirwe bwega. Na plans ciaku indi kuuma nimbi? Plans ciakwa i this year bado, nkaija Miss Tourism Meru County, nontu inkwenda ku represent county yakwa ya Meru, na inkwenda antu ba Meru bamenya tourism ikumenyithia Meru County, into biria bi Meru County. Kethirwa i marigu jetu, kana site iria twinacio, ikujimenyithia ki antu bau bangi bonthe bamenye Meru County uria ikari. Kwou inkwenda this year ku represent Meru County kwa ki panel iu nene ya Miss Tourism. Asante sana Diana, na tukithia tukenda utwira ni untu buriku ukenda antu bamenya mantu ya ukonia modeling jaria batitherwa baisi? Okay. Modeling, antu batiji kwethirwa, antu bona modeling ja gintu kukinya aja aki, indi kwina steps cia modeling, kwi into mwari uria ukwona agikinya aja abatirie kwithirwa akimenyaga, ja kwina gintu gitagwa turn, migaruko. Kwina migaruko ya modeling, na kwina psychological, kiakili, preparation. No mwanka muntu ethirwe na composure, akiuma aria akija ki runway, model no mwanka ethirwe aji preparete buru. Kwou modeling ti gintu rahisi mono. Asante sana Diana. Aya, thank you so much. Mbere umara ata Miss Meru Tourism, uria wikwe kia giti giki nyuma ya wi. Ira ati Meru ni ome ingi. Okay. Indari na plans ya program igwitwa Ameru to Ameru. Antu ba Meru, like, uria tugaa Kenyans for Kenyans. Nandi Ameru to Ameru. Kwou nkeja kwithirwa nki launch program iu yekwa ki Ameru, antu ba kuma Imenti, Igembe, kunthe, bethirwa bakimenya site iria cii kwao. Alafu pia inkwenda ku launch giuku giakwa kigwitwa Pageant Pays. Kwou nkethirwa nkiungana na models bangi bakwa ba Meru. Yani kenda Meru ikura. Thank you so much, Diana. You're welcome, asanteni. Makena no wiyite ungi thai. Tiga tuone mukinyire juju waku kana mbi. Ndakwira nkwirire, tega kiratu. Tega kiratu kinya ukiaga kingi giotega ukona ati kiratu gwomenyeretie gwikaira kiratu kia nthiguru. Ukwona uria ciugaruka au. Etha ndio mbira ukambonia uria ngakinya ndakinya tega. Makena uyu kona yako kawa ingukira muno. Media ene irinda ritongi muno na bukatiywa bata. Mwikire jwa rindia ni jwa mwanya. O ta umwe na jwa kathambi, ntikira nguo iu agwikira mbito gukinya uu ukinya, ntiji kethira. Kira kugwa. Lydia Gituma. First runners up Miss Tourism 2015. Yeah. Lydia, imbi yawikire moyo jwa ku participate kiri mantu ya modeling? Kintu kiria kiampere motivation kenda mpumba igu participate ki Miss Tourism, kiari Meru ina mantu amaingi mono, mantu jaria antu batiji. Na kenda Meru antu bamenya mantu jau jonthe, ni gukwendekana aari bathongi, nthaka inthongi ciumira, ciumba ikwira antu mantu jaria ji Meru. Meru ina mantu amaingi, Meru ina guntu gukwingi, antu ba biashara bomba ikuinvest, ibukwona aari baria bakwija uria bathongi, murume, Meru ikamenyekana atia? Kiu ikio giatumire mbithirwa ndina motivation iu. Na Lydia, wari first runners up Miss Tourism mwakaine jwa 2015. Yes. Nimbi ubangite nde kuumania au? What are your future plans? My future plans is that uuni na muchore okwa twari ki Miss Tourism 2015, ituku organize a group. We want to open, itukwenda kurugura a modeling agency in Meru. Itukwenda aari baciumiria, itukwenda mantu amaingi ki Meru, itukwenda features cia Meru ciumba ikumenyekana, na ki agency iu yetu, tukami represent countrywide and internationally. Thank you. Rindi ni kwigua uga ugwe na mucore waku. Ii, ndi nawe. Na mucore waku na kinya wari Mister Tourism. Ari ki Miss Tourism. Miss Tourism. Yes. Oh, ti ntu murume. Ti ntu murume. Ndathugania ugwe na mucore. Wina mantu amai. Kathambi ukambira, ugwe na mucore waku. Ntithugani uni ukuthuganiria. Mucore oku uu ungi. Kana i mwari. Ibwega sana, Lindia, muthenya jwa narua. Inkwigua mubango juria wina ju. Igita ni utagwatanire na Miss Tourism mwakene muthiru? Kiria giatumire ntikethirwe ndi ki Miss Tourism mwaka muthiru, ndari na accident, ndamba u sort those issues. It was terrifying. It made me to underestimate some few things. Ndatigirwe ndi nthiguru mono, indi after gukara ndona inya ndatigwa ndi nthiguru, guti gintu nkuthithiria antu betu na gitiuntethia. Kwou ndauga ngacokera gintu kiria mpendete mono kuuma nkorone ekwa, na gintu kiria mathuganio jakwa jethairwa jendete buru. Asante sana, Lydia. Karibu. Thank you so much. No watanire na bangi nja nyuma. Atone Lindia uria ukinya. Nakwira ntiji kethira muringi wakwa mbica nakwona kiratu kiria gikiri. Kathambi, no ungi tweterete? Uu ungi tweterete aretwa Mary Njoki. Mary Njoki niwe witite, na Mary Njoki ethirite e Miss KMTC mwakene wa 15 na 2016. Mary Njoki. Miss KMTC mwakene wa 2015. Nukwona mukinyire juria bakwithira bakithithia. No kiratu kiu Kathambi, muntu no atembe akio. Kabisa, inya kumatuga akio no matuke akio. No ugire na kiratu kiu. Bwongo umenyeretie, indi uria ndona wikinya, na inkwona kinya murungamire jwaku jwina mwanya na jwakwa. Mary Njoki, Miss KMTC. Yeah. Nata waibirwe uria utarwa wi Miss KMTC? Ulisikia aje? Nilisikia vizuri sana, kwa sababu nilikuwa natarajia kufika hapo, na Mungu ni mzuri, nilifika. Wakati huu unashughulika mambo ya udaktari na nursing, unaona utasaidia kivipi na ukiwa na Miss KMTC? Kusaidia ni kwa njia nyingi nyingi hapa na pale, kwa sababu si kila wakati nitakuwa kwa hospitali. Kuna wakati unaweza catwalk ukipea mgonjwa dawa? Hapana, lakini karibu. Thank you so much, Mary. Thank you. Aya, uu ni Mary Njoki, withirite e Miss KMTC, na igitene ri tukagwatanira na Jackson Betty, niwe Mister Ghetto Kenya mwakene wa 2016, 2017. Aya, Jackson. Jackson Betty, Mister Ghetto Kenya 2016, 2017. Akwira amuria kethira karwo timu ya Kogaro, kana nate kwithirite gukari. Niontu rangi iria ekirite ni cia mwanya. Mukinyire yase yase, aritwa u Kathambi. Na uu, juu ju mpumba gwita. Tere uu nayo ni mwanya. Are Kings ambirire akeja o catwalk. Imagine Are Kings e catwalk na kiu kiawe. Aya, twetere nontu inkwona akwa Weru TV, twina antu baria bakethira begwatene na catwalking, batongeretwe ni Martin Gicunge, MC Tash, MC Raingo, na Are Kings. Jackson. U Jackson, riu utari indi wi Mister Ghetto. Oh, uelewi Kimeru. I'm sorry. Tukienda, oh, ningetaka utuambie, umepanga nini, umepanga kutumia hii title ya Mister Ghetto Kenya 2016, 2017 aje? Okay, thank you very much for the question. We've been doing a lot of projects, community outreach. We visited Autism Children's Home here in Meru. We've been doing ghetto cleanup, and we're also hoping to raise other talents. Thank you. Do you work in collaboration with the current Miss Ghetto? Yeah, I work with her, though she's from Kiambu, so she studies at Nairobi. So we hardly meet, but we do most of the events together. Thank you so much, Mr. Jackson, and all the best in your endeavors. Thank you. Na kweli umekuwa kwa Kogalo? Naona unakaa mchezaji hivi. Asante sana. Thank you. Asante sana. Asanti, Mr. Jackson Besi, Mr. Ghetto Kenya, no agwatirite title iu mwakene. Gwetania gwaku, tije kethira ukatwa kuma o muthagane. Antu ibathaganana. Muthane? Igukwenda? Aya. No ndi muthane. Atiga twone igita riria antu kugwatanira beba iri. Twone uria Kathami nawe ruterene ruu athithia. Rira uni ntiumenya mantu ja. Tiga one. Aya. Na ti bau betite bategete mbere. Muthaka na into mwekuru ategete. Muthaka. Atumwire Kathami nwe eto, eto mujuki. Lakini nawe wambutithia ngui. Wi sawa? So, Abdirashid, Mister, you are the second runners up, Mister Kemu. Yeah. How did you feel when you got this title? I feel that at least I've nurtured my talent 'cause fashion used to be at the bottom of my heart. I used to love it. So I feel like I'm just going to the right direction from the start. For how much longer do you plan to pursue modeling? I planned from when I just joined the university. Yeah. And are you having any current project that you are undertaking? Yeah, there's a project that I'm making, Peace, and I think with this title I can make it. Sawa sawa. All the best, Abdirashid. Thank you so much. You can join the rest and you are looking good. Thank you so much. Thank you too. Unaweza join the rest huko nyuma. Thank you. Makena nonge twetere. Thambi na ate kuuga he is looking good, no tonge ukwira. Uu ungi, barirwi no mwanka bethire bagitegera kinya mwikire. Inkona nandi na wita fashion. Wambaibisha tafadhali. Nani? Ingwetania fashion? No ukwereria kidogo. Nkogeria? Kweria. Sofia, no withirite first runner up KMTC. Ikira kintu kiria ja ibethe na macindano ndari ye bothomera. Kiambu wa talent Makena utibati ukurestrict kia antu ba certain people. Kethe inya mtu daktari na nakwenda mantu ya na abwethie. Kabisa, kabisa. Aya, Mister Kobia, kona uria utegera. Ai, bwega sana, Kobia. Yeah. Withirite utonyete macindano ja imbi gukuciriria? Uni kuma tene mono ni ndendete kwona mono antu bakimodel, gutegera TV, nkona mantu jamaingi uria jakwenderea, na ni bwega mono kinya kwethirwa turi Amiru kwa exposed, gwatwika we are trying to catch up with the current life, the way it is going. Yeah. Ni mubango juriku ju jwa society? Thaa iji ki society nti, as in, ki uni na nja yetu, kwina project twambiritie ya kuthondeka drawers na wallpapers. Wallpapers cia nyomba, cia kugemia nyomba, iu turimita Rosebell Arts. So, in case mtu akenda any na kuview those things, anaweza angalia Facebook, naitwa Nicholas Kobia, angalie album yangu ya Rosebell Arts, ataona hizo vitu. Aya, ibwega sana, Kobia. Yeah. Aya, atwone Kobia akiumara. Na igitene riri, twikari na Nicholas Kobia uria withirite first runner up KMTC Meru County. Ninkwona nandi igita rigukinya riria nkethira nkieberia Kathambi aja. Ndenda kinya gwengwa. Ndenda ukatwo. Wite ari, bwije bwi bwinthe, indi ini ngakwira igwe ukabatongeria. Nara ngakwira urungame nio bwarungama. Twirikirie na Lucy Wambua Simagel. No mbere Lucy, ngoja kidogo Lucy, Kathambi Peter, ngoja kidogo hapo kidogo, pole. Ngoja kidogo. Aya, Kathambi ete ibanganie ruteerene rurungi, kenda bejania be bonthe uu tukari nabo. Na twirikiria na Lucy Wambua, niwe unatumalizia siku ya leo. Ethirite Miss KIM kana Meru Kenya, Kenya Institute of Management, ingwitikia jaa ni mantu ja mbeca, bathithia mantu ja mbeca, mbeca, mbeca. Kwou kinya akithithia mantu ja uthongi buria ukwona athithitie, no mantune ja mbeca ari kiratu nakio nkwirire kiu biao na bakathambi bekaire biu, ntikira biu. Ninkwona MC Ring'o ukathingatira ari bau igita ria Kathambi akeja bwina Martin na MC Tash. Tikwona Tash yakwira, lakini mbiji nejite na DJ Are King. Kwi muntu witawa Tembete ariuga eti pia yeye atatembea. Sasa nashindwa Tembete atatembea aje. Asante sana, Lucy. Asante sana. Thank you. Umekuwa ukishiriki kwa muda mgani? I started since 2013, but before I say anything else, I want to say that this is a big team. We are Meru Models. We have a mom and a dad. Girote is our mom, Mary Girote, and our dad is DJ Karuga. And we have our CEO in the group, Caroline Wambui. And we have an event coming soon. Hiyo group mnafanya nini? Hiyo group ni all about community and charity work and kujitolea. Tunataka kutoa watu mashinani huko, tuoneshe they have talent. And we are having an event coming soon. It's called Face of Meru. Auditions inakuja hii 27th of January. We are calling upon everyone inside, everyone who has a passion in modeling, akuje ajoin. The main event will be held at Dad Pub. Thank you. Asante sana. Kwako kama Miss Kim, umekuwa ukifanya nini? Mimi kama Miss Kim nimekuwa nikifanya mambo ya charity work. I've been so much into those people who are not, who are disabled and those people who are in there who don't know that they have talent. I want to wake them. Nataka wajue kwamba wako na talanta. Yeah. Asante sana, Lucy, kwa kutushiriki siku ya leo. Thank you. Aya, ibwega sana, utwikari na Lucy nwakurekaira iya, tafadhali MC Tash, Martin Gichunge, MC Raingo, tafadhali ni nyinyi mnaingia stage sasa. Aya, tafadhali, tafadhali, Koome Sararuko, ingia kwa team. Aya, ntiji na DJ Are King Feta. Lakini ni sawa tu, DJ tafuta wimbo pahali uko. Hao wakimalizia, wamalize na wimbo hapa, tumalizie siku ya leo. Aya, ndio Miss Weru TV, ndio wanaingia. Ndakwira buti utega ngore mantu jaja gwita babu. Furahisha leo. Ni ndio bukenetie narua? Ni antu bau bawita ubwa mpaka baethirwa bena mpaka walk na tuto ya Mbiti walk. Aya, MC Tash. Ni ya warembo. Uni kiria kiandigaria ntirona murimi mwenzangu. Guti murimi ndirona, indi mantu ja mathoki. Aya, ehe. Kinya matwariaga. Mbuga twina mantu digital. Mantu ya hatari. Aya. Ta Arsenal. Aya, Martin. Nyi unaweza tembea tena mrundie hivyo. Aya. Doreen Kathambi and the team. Twirikiria stage-ine yetu. Bana mukinyire jo na ba mukinyire jo ujura ba ukinya. Na mukinyire yoyo mwanya. DJ Yare Kings na urire, lakini tutafutie ngoma tu ya kumalizia. Hawa warembo watatuimbia. Tunamalizia, tunamalizia. Doreen and the team. Ndakwira Doreen no mwe wetu. Haya, karibuni. Hivyo ndivyo maneno inakuwa. Tumeshukuru sana kuwa pamoja na sisi. Na mbere twithira twicokera ndora turikiria na aana bau betu bethira betwinira rwimbo rwa tugekirwa i DJ Are Kings nontu naregire kwithira akijaja. Aturikirie na mantu ja weru narua tukumenyithie jaria jetite na mbere kwithira tukirigira mathene ja thaa 7 narua nkauga Kathambia akathoma. Nontu inkwona mukinyire juu aria tukinyire akithoma. Na aikinya akithoma uu. Mutegeri wa Weru TV, tucokerie nkatho sana cia mwanya nontu bwa kwithirwa ugwatanite natwi kaitene kau konthe. Na ncokerie arembo nkatho nontu bwa kwija ndene ya studio cia Weru TV. Martin, tutikwaragia ja arembo, turi arembo Weru narua. Kona aria ukwenda gutegera mono, ngakwa kanya tugekira rwimbo. Okay. Ni bwega sana mutegeri wa Weru TV, uu ngwata. Aya, ntuku ya narua jaria twitite na mbere kwithira twitegera, ukarikana ati kwina ndiunga mutongeria wa nthiguru iria ithirite akithithia nterene cia Mount Kenya, na mibango niambiritie guku Meru ni untu bwawe kwirigirwa kwithia muthenya jwa ruju. Jangi ja tukethia tukithingatira ni mugomo juria jurikitie kwithia jukiambiria jwa ma lecturers ba university amwe na ariti bangi ba ngugi. Kwou tukariunga Kemu University amwe na twithia twiteka Meru University, tumenye uria mantu jagwita na mbere. Na antu no betite na mbere uciandikithia makena kuringa kura cia, kana kuciandikithia kujukia kura, nikenda bomba kuringa kura kithuranone kijite kia mwaka juu mweri-ini jwa 8. Na ntere cia Maua, antu bena miario mwanya mwanya, tukethwa tukiwatana na mwandiki wetu Dennis Mugendi urori ntere cia Maua. Nawe CS wa kithomo niwe Matiang'i ari ntere cia Nyamira na Migori, na aliungirite cukuru na ntere ira, nikenda omba kumenya ni ata kithomo kiwita na mbere ntuku ira. Na ntuku ya rwari ni kwirigiri kunyuithua muuma commissioners ba IEBC, baria bethiritwe baikirwa kirore kana maritwa yaigirwa kirore ni munene wa nthiguru, Rais Kenyatta, uria wirigiri Meru ntuku ya ruuju. Mugomo jwa mandaktari ni jwitite na mbere kaitene ka, na ni berigiri kwithirwa, kana nyuma ya kwithirwa batikwaraniria, kana nyuma ya kwithirwa bakiremwa kwaraniria ioro na thirikari, tukamenya kwitire na mbere atia kaitene ka. Ibwega sana, mutegeri wa Weru TV, ni untu bwa ntuku ya narua kwithirwa ugwatanirite natwi ntikwira nkatwak, nontu Kathambia mberi akangwata njara mbere ya nditane uria mantu jajetaga. Yagerie mbone. Tiga ntikwenda kugeria bau narua wona cinema weekend. Ai, bwega sana. Gwatana natwi kairi ntuku ya Jumatatu igita riria tukakuretera mubango jwa kugukia aja kwa Weru TV. Ngakwenda igita ririega, ni ni waku Makena Matiri. No mbere twithire twirikiria, tukarikiria na arembo betu na nthaka cietu, nibo tukarikia nabo betu inaira. Mbere turikia, Makena, ni kwenda kumenyithia mutegeri wa Weru TV ati nteto iria ciothe tukureta no withirwe wiciona kiri mtandao jwa Weru TV, www.werutv.co.ke, ukethirwa ukiona mantu jaria wita na mbere ndene ya nthiguru ya Kenya. Kuri na mugomo jwa madaktari, I mean, mugomo jwa aritani ba university, jwa jwitite na mbere kaitene ka, nijo jwai, kana nijo jutongoretie kiri nteto iria ciri kiri mtandao juu. Kuri nteto ingi ciegie Jubilee politicians kwithirwa bakiriana na Peter Kenneth na mantu jangi jamaingi, o amwe na IEBC kwithirwa bakinyuithua, kana commissioners kwithirwa bakinyuithua muuma ntuku ya narua na mantu jangi jamaingi, ukethirwa ukiyona kiri mtandao www.werutv.co.ke. Na yani mantu umba kwona kinya thimwine eku, ti mwanka withirwe wina computer. Okay, mutegeri wa Weru TV, ni bwega sana, tutirimane ringi ruju kaitene ontu yaka akiri mubango jwa kugukia. Uni mbitwa Martin wa Gichungi Ondula. Ithira ina ntuku ina weru ndene ya Weru TV.